serta ofisial, sebelum kita ke lapangan, marilah kita berdoa. Berdoa dimulai. Selesai. Paisen! Hadapi Persikabo 1973. Merah Baru, Merah Baru. 10, Yosuke Nagasawa. Heru Tri M Media Center. Apa?